ਭਜਨ ਕਰ ਮਗਨ ਰਹੋ ਮਨ ਮੇਂ, ਭਜਨ ਕਰ ਮਗਨ ਰਹੋ ਮਨ ਮੇਂ। ਹਰ ਕੌਮ, ਹਰ ਜਾਤੀ ਦੇ ਲੀਡਰ, ਹਰ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਆਗੂ ਸਭ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਖੋਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਤਜਰਬਾ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਾਹਰ ਕਿਸੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। ਨਾ ਪੜ੍ਹਨ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਨੁਕਤਾਚੀਨੀ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਰਾਜ ਪਾਠ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਉਹ ਕਦ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਜਦ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਦੇਸ਼ ਸੱਚਖੰਡ ਹੈ, ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿਛੜ ਕੇ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਜੰਗਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਭਟਕ ਗਈ ਹੈ। ਜਦ ਦੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਵਿਛੜੀ ਹੈ ਔਰ ਮਨ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬ੍ਰਹਮ ਤੋਂ ਵਿਛੜਿਆ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਸ ਭਟਕ 'ਚੋਂ ਸੁੱਖ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ ਪਾਏਗੀ ਔਰ ਨਾ ਪਾ ਹੀ ਸਕਦੇ ਹੈ। Leaders belonging to all the religions and faith and the sect in this world are searching for God, and they all are seeking the peace. But the experience shows that there is no peace in reading the literature, reading the holy scriptures. There is no peace in criticizing and arguing with each other. And there is no peace in doing any outer performances, any outer practices. If there is any real peace or happiness, that is in Naam, and we can get that only when we reach to the country from where our soul was separated. The place from where we came down is Sachkhand, and there resides the complete peace. Ever since our soul and mind got separated from their origin, our soul got separated from Sachkhand and our mind got separated from Brahm. So ever since they were separated from their real home, they both have been wandering here and there in the forest of this worldly pleasures, and they have been here in this world, and they have forgotten their origin. Whenever we will get any peace or happiness, that will come only when we will reach back to our original home. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਝੰਡਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਹਵਾ ਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਵੀ ਹਿਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਖਾਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਸ਼ੌਕੀਆ ਵੀ ਲੋਕ ਚੜਾ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਕੋਈ ਖਾਸ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉੱਦਾਂ ਉਹ ਫਰਲੇ ਨੂੰ ਲਹਿਰਾਉਂਦੇ ਆ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਵਾ ਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਹਿਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੋਮਬੱਤੀ ਦੀ ਲਾਈਟ ਹੈ, ਹਵਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਾ ਹੀ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਉਭਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਹਿਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਛੂ ਕੁੰਮੇ ਦੀ ਸਿਰੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਦੇ ਅੰਦਰ ਕਦੇ ਬਾਹਰ। ਇਹੀ ਹਾਲਤ ਸਾਡੀ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਇੱਕ ਥਾਂ ਟਿਕਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਜਦ ਇਹ ਟਿਕਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਜਦ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਮਨ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ, ਮਨ ਸ਼ਾਂਤ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਕਰ ਅਸੀਂ ਭਜਨ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਸ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਆਨੰਦ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਅਗਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਬਰਾਏ ਨਾਮ ਹੈ, ਫਿਰ ਮਨ ਸਾਨੂੰ ਕਰਾਹੇ ਪਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਮਨ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਸਤੇ ਸੋਚਣਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਬ੍ਰਹਮ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ ਭੁੱਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਇਸ ਦੇ ਘਰੇ, ਇਸ ਦੇ ਟਿਕਾਣੇ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਹੈ। ਜਦ ਮਨ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਬ੍ਰਹਮ ਦਾ ਕਮਾਂਡਰ ਇਨ ਚੀਫ ਹੈ, ਐਡਾ ਤਕੜਾ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਐਡੇ ਘਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ 'ਚ ਫਿਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਵਕਤ ਸ਼ਾਂਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਇਸ ਦੇ ਪੰਜੇ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਹੀ ਇਹ ਸ਼ਾਂਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਦੇ ਪੰਜੇ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਹੀ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੀ ਹੈ, ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੀ ਹੈ। We know that if there is any flag, it keeps on moving even if there is no wind. When we fly the flag on the Independence Day, or just you would have seen the flags on the buildings, and they always keep moving
even if there is no wind. In the same way, the flame of the candle also doesn't remain steady even if there is no wind blowing, but still sometimes it grows, sometimes it decreases, sometimes it increases. It moves from one place to another like that. In the same way, the neck of the tortoise also doesn't remain steady. Sometimes it comes in, sometimes it comes out. In the same way, the condition of our mind is, the condition of the mind of the worldly people is like the flame, the flag, and the neck of the tortoise. It always sometimes goes here, sometimes goes there, and always in back and forth he is confused and he is always becoming nervous. So first of all, we need to work for the peace of our mind. First of all, we need to make our mind quiet, because until we make our mind quiet and we make our mind peaceful, we cannot sit for meditation and we cannot progress in the meditation and we cannot go back to our home. How can we make our mind quiet and how can we give peace to our mind? Only when we will take our mind back to his home, Brahm, because mind is the origin of Brahm. When we take him back to Brahm, and when we make our mind realize that he is the chief, the commander-in-chief of Brahm, that origin, he is not a little power. And when he realizes that he was a great power, but ever since he got separated, ever since he lost his home and he came in this world, he was wandering here and there in the forest of the worldly pleasures, and he lost all his honor and everything. So when we take our mind back to his home and when he gets the kingdom of Brahm once again, then he realizes his power and he stops bothering us. And the mind who is now bothering us and is our enemy then becomes our friend. And when we take our mind back to his home, then he becomes our friend and our soul becomes free from the clutches of mind. ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਜਾਤੀ ਤਜਰਬਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਹੈ ਔਰ ਤ੍ਰਿਪਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਹੈ. Masters do not come in this world to form any new groups or communities, and they don't say that you break the communities and the religions which are existing in the world right now. Their purpose of coming in this world is to create yearning and longing of meditating on Naam within us, because they have gone through the experiences and they know that there is no peace or happiness outside of Naam. If there is any real peace or happiness, that is in doing the meditation of Shabad Naam and in going back to home. ਤੋ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਡਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਦਾ ਜੋ ਭਜਨ ਅਭਿਆਸ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਂਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨੀ ਹੈ. ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਹਾਲਾਂ ਤੱਕ ਨਾਮ ਲਿਆਂ ਨੂੰ ਭਾਵੇਂ 20 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, 30 ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ ਇਦੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਾਲਾਂ ਅਸੀਂ ਉਨੇ ਪਵਿੱਤਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਕਿ ਜਿਤਨਾ ਸਾਨੂੰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਉਤਨਾ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਏ ਕਿ ਜਿਤਨਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ. So Swamiji Maharaj says that the purpose of our meditating is to achieve the peace of mind. If we have been initiated for 20 years, 10 years, 15 years, or for a long time, and still if we have not attained the peace of mind, it means that we have not yet become so much holy and pure, and we have not come so much closer to Naam as we were supposed to. And because we have not come closer to Naam, we have not become holy and pure. That is why we have not achieved any peace of mind. ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਫੈਲਿਆ ਹੋਇਆ ਖਿਆਲ ਅਸੀਂ ਤੀਸਰੇ ਤਿਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠਹਿਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਬੂ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਜਦ ਅਸੀਂ ਸੰਸਦਲ ਕਮਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਸਾਡਾ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. When our soul or attention starts remaining still at the eye center, then gradually the worldly pleasures and the five passions, they stop bothering us, they reduce bothering us, and when we enter the Sansdal Kaval in the first plane, then we get rid of the five passions and all the worldly pleasures. ਹੁਣ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਲੈ ਲਿਆ ਹੈ, ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਜੋ ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਗਿਆ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਗਿਆ ਦਾ ਪਾਲਣ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦੁੱਖ ਸਹਿਣੇ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਆ. Now Swamiji Maharaj said that when we have got initiation from the Master and have not done the meditation, and when
Master gave us the commandments. If we have not obeyed the commandments, what do we have to do? What sufferings we will go through? He will explain to us, he will tell us about all the sufferings which the people, those who don't meditate, experience or suffer in the coming lines. ਜੋ ਜੋ ਚੂਰੇ ਭਜਨ ਕੀ ਪ੍ਰਾਨੀ ਸੋ ਸੋ ਦੁਖ ਸਹੇ ਆਲਸ ਨੀਂਦ ਸਤਾਵੇ ਉनको ਨਿਤ ਨਿਤ ਪਰਮ ਬਹੇ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਭਜਨ ਦੇ ਚੋਰ ਹੈ ਉਹ ਆਲਸੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਦਲਿਦਰੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਉਹ ਭਰਮ ਜਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। He says that those who are the thieves of meditations, or those who don't want to meditate, they are lazy, they are pauper, and above all, they are always trapped and entangled in the deep illusion. ਆਲਸ ਨੀਂਦ ਸਤਾਵੇ ਉनको ਨਿਤ ਨਿਤ ਪਰਮ ਬਹੇ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਕੀ ਤੱਕੀ ਖਾਵੇ ਲੋਭ ਨਦੀ ਮੇਂ ਡੂਬ ਮਰੇ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮਨ ਨੇ ਵਿਹਲਾ ਤਾਂ ਬੈਠਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂਗਾ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਇਸ ਤੋਂ ਨਾ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਕੰਮ ਸਾਥੋਂ ਕਰਾਉਣਾ ਹੀ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਜੋ ਭਜਨ ਦੇ ਚੋਰ ਹੈ ਉਹ ਕਾਮ ਦੇ ਵਸ ਪੈ ਜਾਣਗੇ ਜਾਂ ਕ੍ਰੋਧ ਦੇ ਵਸ ਪੈ ਜਾਣਗੇ। ਇਤਨੇ ਕਾਮ ਦੇ ਵਸ ਪੈ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਉਹ ਕੁਝ ਸੋਚਣਗੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੱਕ ਵੀ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। We know that if we don't keep our mind involved in the meditation, our mind doesn't remain idle. He always needs to do one or the other thing. So if we don't keep him doing the Simran and meditation, then he gets involved in the other things. So those who don't meditate, those who don't do the Simran with their mind, they get controlled by the lust, anger, and they always get kicked and knocked by the lust and anger. And moreover, greed also bothers them. It is only those who don't meditate and those who don't keep their mind occupied in the Simran, they go through all the sufferings. ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਜਬ ਲਗ ਘਟ ਮੇ ਖਾਨ ਕਿਆ ਪੰਡਿਤ ਕਿਆ ਮੂਰਖਾ ਦੋਨੋਂ ਏਕ ਸਮਾਨ। Tulsi Sahib says that as long as you have the residence of lust, anger, greed, attachment and egoism in your within, it doesn't make any difference whether you are learned or illiterate. Both the learned and illiterate are alike as long as they have all these five passions in their within. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਭਗਤ ਬਗਾੜੀ ਕਾਮੀਆਂ ਇੰਦਰੀ ਕੇਰੇ ਸਵਾਦ ਹੀਰਾ ਖੋਇਆ ਹੱਥ ਸੇ ਜਨਮ ਗਵਾਇਆ ਬਾਦ। Kabir Sahib said that for the taste of the organ, the unchaste people have spoiled the name of devotion, and by enjoying in the lust, they have lost the precious gems and they have wasted their precious human birth. ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਕੀ ਤੱਕੀ ਖਾਵੇ ਲੋਭ ਨਦੀ ਮੇਂ ਡੂਬ ਮਰੇ ਗੁਰ ਸੰਗ ਪ੍ਰੀਤ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਨਾਮ ਨਾ ਡੂਰ ਗਏ। ਹੁਣ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤਦ ਹੀ ਪਿਆਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਸਾਡਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਪਿਆਰ ਕਮ ਹੋਏਗਾ, ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਹੋਏਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਇੱਕ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਇਹ ਵਿਸ਼ੇ ਕਮਾਏ ਚਾਹੇ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੋ ਬੇੜਾਂ ਤੇ ਪੈਰ ਧਰ ਕੇ ਕਦੇ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਰੰਗ ਰਲੀਆਂ ਮਾਣਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਨਾ ਕਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਮਿਲ ਹੀ ਸਕਦਾ ਹੈ। Now Swami Ji Maharaj says that we can have more love for the Master only when we will reduce the love for the world, and only when we will reduce our love for the worldly pleasures and the five passions. It is not possible for us to love the Master and at the same time have the worldly attachments and have the love for the passions, because we can never cross the river by putting our feet in two different boats, because we have only one mind. Either we can keep him involved in doing the meditation and the love for the Master, or we can involve him in the lust and all those things. Kabir Sahib says that you cannot do two things at a time. Either you can do the devotion of Lord or you can indulge in the lust. ਗੁਰ ਸੰਗ ਪ੍ਰੀਤ ਕਰੇ ਨਹੀਂ
ਨਰਕਨ ਮਾਹੀ ਪੜੇ। ਹੁਣ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਭਜਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤ੍ਰਿਪਤੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਭਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਨ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਠੱਗੀਆਂ ਬੇਈਮਾਨੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਫਿਰ ਉਸ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਜਾ ਕੇ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਧਰਮਰਾਜ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਜੈਸਾ ਜੈਸਾ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੈਸਾ ਹੀ ਉਹ ਨਰਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। Swami Ji Maharaj said that the real satisfaction and contentment is in Naam, and when we don't meditate on Naam, we know that the desires of the worldly people, one desire is satisfied and many more come up. And when we are not able to fulfill our desires, then we deceive other people, then we do bad deeds in order to satisfy our desires. And in that way we go on creating our bad karmas. At the end, when we go to the Lord of Judgment, there we have to pay the account, pay the karmas which we did for satisfying our desires. So if we don't meditate, we may have to go to the Lord of Judgment. Krishna agane jale niswasara narakane mahi pade santane saath virodh badhave ulti baat kahi। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਭਜਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਭਜਨ ਦੇ ਚੋਰ ਹੈ, ਨਾਮ ਦੀ ਤਰਫ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਹੋਰ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕੀ, ਉਹ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਵੈਰ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਮਹਾਤਮਾ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਬੜੀ ਚੋਟੀ ਦੇ ਮਹਾਤਮਾ ਆਏ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੂਲੀ ਤੇ ਚੱਕ ਕੇ ਚਾੜਿਆ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਤੱਤਾ ਰੇਤਾ ਕਰਕੇ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ। Now he said that those who are the thieves of the meditation, those who don't want to meditate, and those who don't come to the path of the meditation, what is their condition? They cannot do anything else. They never come in the satsang of the masters. They always curse him, they always abuse him, criticize him. They themselves don't do the devotion of the Lord, and moreover they don't let other people also do. And they always oppose the masters. You know that Guru Arjan Dev the hot sand was put in the head of Guru Arjan Dev, and many other great Mahatmas and masters were also tortured by such people. ਦੁਨੀਆ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੀ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਦ ਮਹਾਤਮਾ ਇਸ ਸੰਸਾਰ 'ਚੋਂ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੇਕ ਬੰਨ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਟੇਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। Always the worldly people have been doing this, that when the masters come in this world, they don't appreciate their coming, they don't respect them, and they don't worship them. But when they leave, in their name, they form one or the other place and they start worshipping that place and they rely on them. But when we have not appreciated master's coming and after he is gone, if we worship the place where he sat or like that, we are not going to get anything from it. ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੋਂ ਕੋਈ 100 ਸਾਲ ਜਾਂ 2 ਯੁੱਗ ਜਾਂ 4 ਯੁੱਗ ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਇਤਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਜਿਤਨੀ ਕਿ ਅੱਜ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇਤਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਜਿਤਨੀ ਕਿ ਅੱਜ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਪਾਲਣ ਪੋਸ਼ਣ ਦੀ। We know that the child who was born say 100 years ago or 1 age or 2 ages ago, he needed the parents as the child who is born now needs the parents, and the child who is going to be born in the future, he will also need the parents as much as the child of this present time needed, because child always needs the parent, because parents are those who take care and those who bring up the children. ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਨੂੰ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭੇਜਣ ਦੀ, ਅੱਜ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਗੀ ਜਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਰਹੀ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ। It is not true that in the olden days God needed the masters in this world, and that is why he sent the masters and saints in this world. And now he doesn't want the souls back, that is why he doesn't need and he is not sending. In the past time also God wanted the masters and saints to come in this world and to liberate the souls, and now also he is doing that, and in the future also the living master is needed in the world. The world is never going to be without the presence of living master.
ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੁਗ ਜੁਗ ਪੀੜ੍ਹੀ ਚੱਲਾ ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੁਗਾਂ ਜੁਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਹਾਤਮਾ ਆਏ ਔਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਗਏ। Guru Nanak Sahib said that in all the ages, the Sadgurus have come and they have always made their disciples. ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਚੋਲਾ ਬਦਲਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਕਦੇ ਜੰਮਣ ਮਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਗਏ, ਜੰਮਣ ਮਰਨ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। Saints and Mahatmas are not involved in the birth and death, and they never take birth, they never die, and they always change the bodies. ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਦੇ ਕੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਚੋਲਾ ਛੱਡ ਜਾਵੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਜਿਉਂਦਾ ਹੈ। Even if the master leaves the body right after giving initiation, still for the disciple the master is alive. ਫਰਕ ਇਤਨਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸਥੂਲ ਸਰੀਰ ਦਾ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਨਾਲ, ਉਹਦੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਵਾਂਝੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਸ ਫਾਇਦੇ ਤੋਂ ਵਾਂਝੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ। The only difference the physical departure of the master makes, that the disciples, those who are going to get benefited by the physical presence, physical darshan of the master, they do not get that, and they remain without the physical benefit which they were going to get from the physical darshan of the master. ਅਗਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸੇਵਕ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਨੂੰ ਤੀਸਰੇ ਤਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਉਹ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਦਇਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਉੱਥੇ ਵਿਚਾਰਾ ਉਹ ਪਹੁੰਚਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਦੇ ਉਤਰਾਧਿਕਾਰੀ ਦੇ ਪਾਸ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਦੀ ਸੇਵਾ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਦੂਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। If the disciple can take his attention to the tisra til, to the third eye, to the eye center, after doing the Simran, he will get the benefit from the master's presence there, because master is always present there. And if we get to our eye center and meet the master within, then we can get more grace of the master. But if the poor disciple is not able to do that, if he is not able to do his Simran and rise above the body consciousness and get to the eye center and meet the master within, such a disciple should go to in the company of that one who is working after his master, and he should take advantage of his company. If he has any problem in the meditation, if he has any blocking or anything like that in the meditation, he can consult him who is working after his master, and he should take advantage of his company, and in that way he can progress and go in his within and meet the master. ਜੋ ਮਹਾਤਮਾ ਕਮਾਈ ਕਰਕੇ ਸੱਚਖੰਡ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਹੁਣ ਨਵੇਂ ਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦਾਗਾ, ਨਵੇਂ ਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਉਤਰਾਧਿਕਾਰੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ। The master who has left this world is now residing in Sachkhand, and he cannot come back again in the same form in which he came once to make the new disciples. The new disciples will be made only by his successor. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਚੋਲਾ ਛੱਡ ਗਏ ਸਨ, ਉਹ ਆਗਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਸ਼ੇਠ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਜੋ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਦਾ ਭਰਾ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਸਨ। Master Savan Singh ji used to say that when Swamiji Maharaj left the body, Baba Jaimal Singh ji used to go to Agra, and he used to go in the company of his brother, and in that way he was getting the benefit. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਧਿਆਨ ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਉਹ ਕਦੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਵੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਿਉਂ ਕਰਦਾ ਹੈ। I'm sorry, I misinterpreted. Master Savan Singh ji used to say that when Baba Jaimal Singh left the body, I used to go to Agra and go in the company of Swamiji Maharaj's brother. But never I changed my contemplation. I always used to remember the form of Babaji. But I used to get advantage by going in the company of him. संत ने साथ विरोध बढ़ावे, उल्टी बात कहे, सत्संग महिमा मूल न जाने, पेड़ चाल में नित भजे। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਭਜਨ ਦੇ ਚੋਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਸੰਗ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਹੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂਗਾ ਵੀ ਸਤਸੰਗ ਦੀ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਤਸੰਗ ਦੀ ਤਾਂ ਇਹੀ ਮਹਿਮਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਕੁਝ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਉਸ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੀਏ। ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨੁਕਤਾਚੀਨੀ ਜਾਂ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਗੀ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਹੈ। Now he says that those who are the thieves of meditation, they don't even know the importance of coming in the satsang. The only importance or the benefit of coming in the satsang is to meditate and to glorify the name of Lord, because in the satsang neither the critiques or abuse or anything like that is talked about of anything. In the satsang only the glory of master
and the importance of God is talked about. But those who are the thieves of meditation, they don't even realize the importance of coming in satsang. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਪਾਪੀ ਭਗਤ ਨਾ ਭਾਵੇ, ਹਰ ਪੂਜਾ ਨਾ ਸਹਾਏ, ਮੱਖੀ ਚੰਦਨ ਪਰ ਹਰੈ, ਜੈ ਦੁਰਗੰਧ ਤੈ ਜਾਏ. Kabir Sahib said that the sinners don't like to do the devotion of Lord, and they never come to the path of the devotion of Lord. It is, their condition is just like the condition of that fly who doesn't go and sit on the good food. She always wants to go and sit on the dirt. Satsang mehma mool na jaane, ped chaal mein nit bhaje, tane aur maan phug ras chahe, rog sug mein aan phase, paaghin mathin parani, nar dehi barbaad kare. ਅਸੀਂ ਮਾਨ ਵਡਿਆਈ ਦੇ ਭੁੱਖੇ ਹਾਂ, ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਦੇ ਭੁੱਖੇ ਹਾਂ. ਅਸੀਂ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਮਾਨ ਆਦਰ ਕਰੇ, ਔਰ ਉਸ ਦਾ ਫਲ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਨਰਦੇਹੀ ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਬੜੀ ਦਇਆ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਬਰਬਾਦ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ. We people are hungry for name and fame, and that is why we go to only those places where we are praised and where people give us name and fame. And by joining such people, those who praise us and like that, we waste our human birth which God gave us after showering a lot of grace on us. ऐसी दशा माहि नित बरते, ਆਪਣੇ ਤੇ ਦਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾਗਾ, ਉਸ ਤੇ ਕੌਣ ਦਇਆ ਕਰੇ? He said that those who have so much strong mind that he doesn't let them come in the satsang, he doesn't let them come to the master and attend the satsang. Swamiji Maharaj said that for such people, what can I do? When their mind is not letting them come to the satsang, when they are not ready to help themselves, who else can help them? खारे कुकरे सम विनार जानो, बिरता उदर परे, यमपुर जाए बहुत पछतावे, वहाँ फिरे उनकी कौन सुने. ਹੁਣ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਟ ਭਰ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਗਧੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਟ ਭਰ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ. ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦੋਂ ਜਮ ਆ ਕੇ ਪਕੜ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਨਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਚੀਕੋ ਫਕਾਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਕੌਣ ਸੁਣਦਾ ਹੈ? Now he said that such people leave this world after filling up their stomach like dogs and pigs and the donkeys do. And when they are caught by the angels of death and when they are taken to the Lord of judgment, there they cry and they ask for help. But who can help them there? जन्म जन्म 84 भोगे, ये शरीर फिर नाहीं धरे, दुर्लभ देहि मिली है अवसर, ऐसी कर जो बात बने. ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਨਮਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਜਾਮੇ ਤੋਂ ਖੁੰਝ ਗਏ, 84 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ, ਔਰ ਫੇਰ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਹੋਰ ਤਾਂ ਤਨ ਬਥੇਰੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀਆਂ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜਾਮਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ. Now he said that if we waste this human birth, if we miss this opportunity, then we will lose it. And after that we will not get this body again. We may get the bodies of other animals, but we will not get this human body and will not be able to do the devotion. ਕਿਉਂਕਿ ਨਰਕਾਂ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਗੇ. ਪਹਿਲਾਂ ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਜੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਕੀੜਿਆਂ ਪਤੰਗਿਆਂ ਦੀ ਜੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੀ ਜੂਨ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜਾਮਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ. ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜੂਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿੰਨੀ ਕਿੰਨੀ ਉਮਰ ਭੋਗਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਿਸਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਦਰਖਤਾਂ ਦੀਆਂ, ਔਰ ਲੱਖੋਂ ਸਾਲ ਇਹਨੂੰ 84 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜੂਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੁਗਤਣ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹੈ. ਇਹ ਤਾਂ ਸੰਤ ਹੀ ਦਿਆ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣ ਤਾਂ ਲੈ ਜਾਣ, ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. One doesn't get the human body after suffering the punishment in the hell. After suffering the punishment in the hells, the soul are given the body of the trees, and there they have to spend many years. And after that they are given superior bodies like the bodies of insects and moth, and from them
from there they are given the bodies of the animals, and after that they are given the human body. And it takes millions of years to go through the cycle of 84 lakhs births and deaths, because you know that there are numerous types of trees, many types of insects, moths and animals. And after going through all these sufferings, after going to the cycle of 84 lakhs births and deaths, in the end we get the human body. And in this human body, if Master showers grace on us and takes us back to our real home, only then we can get liberated from this cycle of births and deaths. Otherwise, if Masters do not shower grace on us, if we are not liberated in this human body, who knows that in which body we will go after leaving this. सतगुर शरण पकड़ ले अवगी, तो सब इनका जैसरे, हित का वचन दया करे बोले, तूने कान सुने। ਮਹਾਤਮਾ ਬੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਪ੍ਰੇਮ ਹੀ ਦੇਣ ਜਾਣਦੇ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਉਹ ਬੋਲਦੇ ਹੈ, ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਚਨ ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਤਾਂ ਕੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇਗੇ। Carrying a lot of love, Masters come in this world, and whatever they say all that lovingly. And if lovingly that they tell us that you do this and you will get this, we are not ready to follow them. What to talk about following the words of the Master? Most of the people are not even ready to listen to the words of the Masters. अंदाम बहराम तेरी जागत में, कुल कुटुंब तेरी आन करे, कर सत्संग मान यही कहना, कान आंख फिर दो खुले। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇਗੇ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਅੰਧੇ ਵੀ ਹੈ, ਬੋਲੇ ਵੀ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੋਭਤ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰਲੇ ਕੰਨ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਣਗੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਅੰਦਰਲੀ ਅੱਖ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਏਗੀ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਅਸੀਂ ਅੱਗ ਨੂੰ ਅੱਗ ਨਾ ਸਮਝੀਏ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਸੇਕ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਮਾਈ ਵਾਲੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਰੂਰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। Now he said that God has kept light in our within, and he has also kept sound in our within. But the pity is that we are not able to see the light, nor we are able to hear the sound. So it means that we are blind and deaf. Further he says that you go in the company of the perfect Master, remain some time there, and your inner eye will be opened, your ears will also be open, and then you will be able to see the light and hear the sound. Even if you don't believe in the existence of fire, but still if we go near the fire, we will definitely feel the heat. In the same way, even if we don't believe in the perfection of the Master, but if we go near him and remain some time there, then definitely we will improve our life. कर सत्संग मान यही कहना, कान आंख फिर दो खुले, देखे घट में ज्योत उजाला, सुने गगन में अजब धुने, सुन जाए तेरे बेनी नावे, हीरे मोती लाल चूने। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਖ ਔਰ ਕੰਨ ਖੁੱਲ੍ਹਣ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਕੀ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕੋਗੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਅਜੀਬ ਤੋਂ ਅਜੀਬ, ਮਿੱਠੀ ਤੋਂ ਮਿੱਠੀ ਰਾਗਣੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਸੁਣ ਸਕੋਗੇ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਡਾ ਖਿਆਲ ਇਕੱਠਾ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਅਸੀਂ ਆਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸਥੂਲ ਪਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੈ ਜਾਵੇਗਾ, ਅਸੀਂ ਸੂਖਸ਼ਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਜਦ ਸੂਖਸ਼ਮ ਪਰਦਾ ਲਾਵਾਂਗੇ, ਕਾਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਕਾਰਨ ਪਰਦਾ ਸਾਡਾ ਲੈ ਜਾਵੇਗਾ, ਅਸੀਂ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂਗੇ। तो आप कहने लगे कि सुन जाए त्रिबेनी नावे हीरे मोती लाल चुने, तो आप कहने लगे कि फिर असी उत्थे जावांगे, साध गति नूं प्राप्त हो जावांगे। What is the meaning of opening the inner eye and opening the inner ears? God has kept precious wealth in our within in the form of light and sound. There are many melodies,
melodious sounds are in our within. Very beautiful lights are also kept in our within. And when we will open our eyes and open our ears, only then we'll be able to experience it. When by doing the Simran, we'll bring our attention at the eye center and we'll withdraw from the body consciousness. And when we will remove this physical cover from our soul, then we will go to the astral plane and we will start working in the astral body, and then there we will see the astral things which are in the form of the light. And furthermore, when we will remove the astral cover from our body and we will go to the causal plane, we will start working in the causal plane, in the causal body, and there we will see more lights and we'll hear the more sounds of God. And in this way, when we will go on progressing and go to Parbrahm and attain the position of Sadh, gradually we will go on hearing more sounds and we'll go on seeing more lights, and at the end we will go back to our real home. ਪਾਪਾ ਦੇ ਲਾਉਣ ਦਾ ਤੀਰਥ ਅਗਰ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਸੱਚਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਸ ਤ੍ਰਿਵੇਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਪਾਪ ਉਤਰਨੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। If there is any best place of pilgrimage, by bathing or by visiting our sins can be removed, that is our within. If there is any real pool of nectar, by bathing in which our soul can become purified, and if there is any holy river, bathing in which we can become pure and holy, all these things are in our within, and when we go in our within, our soul becomes pure and we remove all our sins. महाशून्य में सुरत चढ़ावे तब सतगुर तेरे संग चले। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਦਾ 12 ਸੂਰਜ ਦਾ ਚਾਨਣ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸੂਰਜ ਦੀ ਤਰਫ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ। ਉੱਥੇ ਨਾ ਇਹ ਕਾਲਾ ਹੈ, ਨਾ ਗੋਰਾ ਹੈ, ਨਾ ਇਹ ਔਰਤ ਹੈ, ਨਾ ਪੁਰਸ਼ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਆਤਮਾ ਹੈ। ਔਰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਜਦ ਮਹਾਸੁਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਬੜਾ ਅੰਧੇਰਾ ਹੈ। ਇਹਦੀ 12 ਸੂਰਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੈ ਇਹ ਕੱਖ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਗੀ। ਉੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਲ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਲਿਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਬਗੈਰ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਆਤਮਾ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਉੱਥੇ ਅਟਕ ਗਈਆਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਬਹੁਤ ਅੰਧੇਰਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੇ ਆਤਮਾ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਬਾਦ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ, ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਚਿਤਾਈ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਦੋਂ ਅਫਸੋਸ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹ ਆਤਮਾ ਕਰਦੀਆਂ ਹਨ ਕਿ ਕਾਸ਼ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੀਆਂ। The soul when reaches the Swadwar, its light becomes the light as equal to the light of 12 outer suns. You know that in this world we cannot even look at the light of one sun, but when our soul gets to the Swadwar after shaking off all these various vestures as told before, our soul becomes very much bright and its light becomes equal to the 12 outer suns. And after that, when we go to Mahasun, further than that, it is very dark there, and even though our soul is very bright, becomes very bright, light becomes equal to 12 outer suns, but still all this light doesn't do any good there, because it is very dark through which we have to go and get to the abode of light. When our soul reaches the Smadwar, at that place our soul is neither man nor woman, neither it is dark, neither it is white nor it is black. It is completely soul, and there Master takes us through that dark tunnel using his light, because our light doesn't help us in going through the dark tunnel because it is very dark, and only the light of the Master helps us to go beyond that. The souls who reach the Smadwar without the guidance of the perfect Master remains there, and they left their way because they are blind. They cannot go through that dark place without the light of their Master, and when they don't have the guidance of the Master, they get stuck there. When those souls see the souls initiated by the perfect Masters reaching the Smadwar and then going through the dark place with the guidance of the Master, they repent and they wish if they also had the guidance of the perfect Master. महासुन में सुरत जड़ावे तब सतगुर तेरे संग चले। पमर गुफा की बंसी बाजी महाकाल पी शीस धोने।
ਹੁਣ ਜਦ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਲ ਹੋ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਮਹਾਸੁਨ 'ਚੋਂ ਉੱਪਰ ਲਿਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉੱਪਰੋਂ ਜਦ ਇਹ ਭਵਰ ਗੁਫਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੋਹੋਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਭਵਰ ਗੁਫਾ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਦ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਹਾਕਾਲ ਸਿਰ ਫੇਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹ ਆਤਮਾ ਮੇਰੇ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। Now when Sadguru takes the soul and accompanies the soul and takes it out of the Mahasun and goes to the Bhavar Gufa, there she hears the sound of Soham, and after that the great negative power also bows down to her, bows down to the Master, because after reaching there the limit of the great negative power also comes to an end and soul goes out of the control of the great negative power also. ਸੋ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਭਵਰ ਗੁਫਾ ਤੋਂ ਇਹ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਬੀਨ ਜੈਸੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਹੈ। ਸਭ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਉੱਥੇ ਇਹੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੀਨ ਜੈਸੀ ਹੈ, ਮਿੱਠੀ ਹੈ, ਸੁਰੀਲੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜੋ ਕੁਛ ਹੈ ਸੋ ਹੈ। Swami Ji Maharaj said that after going from Bhamar Gufa, when the soul gets to the Lord, home of Lord, there she hears the sound of the bean. Bean is the Indian instrument, something like bagpipe, and that sound is very melodious, it's very sweet, and the soul hears that sound there. All the masters, perfect masters, those who teach this path of the masters, they all have described the sound of the fifth plane as the sound of the bean, and this is just an example, but the sound is something worth experiencing, and it has been compared with the sound of the bean, but it is something more like that. अब चार गई पुरुष दरबारा, वहाँ जाए तो न बीन गुने, ले दूरबीन चली आगे को, अलग अगम का पेद बने, यहाँ से आगे चली उमंग से, अब राधा स्वामी चरण मेले, मिलाया दार पार कारे पाया, लीला वहाँ की कहना बने, मिलाया दार पार कारे पाया, लीला वहाँ की कहना बने। ਹੁਣ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜਦ ਨਾਮ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ, ਸਤਨਾਮ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਤਨਾਮ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਦੇ ਪਾਸ ਭੇਜਦਾ ਹੈ ਔਰ ਅੱਗੇ ਅਗੰਮ ਅਲਖ ਔਰ ਅਨਾਮੀ ਦੇਸ਼ ਹੈ। ਔਰ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਲੀਲਾ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇਗੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹੀ ਦੇਖ ਸਕਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਬਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀਗੀ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਘਰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਸੰਤ ਜਾ ਕੇ ਚੁੱਪ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਚੁੱਪ ਹੈ। When Sadguru initiates the soul, he puts him in the lap of Satnam, and Satnam passes the soul, takes the soul to Satpurush, and Sadguru then takes the soul to Alakh Agam and other great regions. Swamiji Maharaj said that the glory of all these planes is indescribable. It is something worth seeing, and those who reach there, only they can know about the importance and glory of these places, and only they can understand that how it looks like. Swamiji Maharaj said that I have also come to that place where all the saints have reached, and after reaching this place all the saints become quiet, so now I also become quiet. ਨਾਮ ਸਹਿਬ ਦਾ ਚੰਬੇ ਦੀ ਬੂਟੀ, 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 ਸਤਿਗੁਰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਸਤਿਗੁਰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਸਤਿਗੁਰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਸਤਿਗੁਰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈ ਪਿਆਰਿਓ।
ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਨਿਤ ਪਾਣੀ ਦੇ ਕੇ, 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 ਕਰ ਲਈ ਦੂਣ ਸਵਾਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਕਰ ਲਈ ਦੂਣ ਸਵਾਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਕਰ ਲਈ ਦੂਣ ਸਵਾਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਕਰ ਲਈ ਦੂਣ ਸਵਾਈ ਪਿਆਰਿਓ। ਅੰਦਰ ਬੂਟੀ ਮਹਿਕ ਮਚਾਇਆ, ਅੰਦਰ ਬੂਟੀ ਮਹਿਕ ਮਚਾਇਆ, ਅੰਦਰ ਬੂਟੀ ਮਹਿਕ ਮਚਾਇਆ, ਅੰਦਰ ਬੂਟੀ ਮਹਿਕ ਮਚਾਇਆ। ਜਾਂ ਫੁੱਲਣ ਤੇ ਆਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਜਾਂ ਫੁੱਲਣ ਤੇ ਆਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਜਾਂ ਫੁੱਲਣ ਤੇ ਆਈ ਪਿਆਰਿਓ, ਜਾਂ ਫੁੱਲਣ ਤੇ ਆਈ ਪਿਆਰਿਓ। ਜੀਵ ਕਿਰਪਾਲ ਸੋਹਣਾ ਸਤਿਗੁਰ, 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 ਜਿਨੇ ਬੂਟੀ ਲਾਈ ਪਿਆਰਿਓ, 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 ਜਿਨੇ ਬੂਟੀ ਲਾਈ ਪਿਆਰਿਓ। ਕਿਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਿਮਰ ਕੇ ਪਾਪੀ ਤਰੇ ਅਨੇਕ, ਕਿਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਿਮਰ ਕੇ ਪਾਪੀ ਤਰੇ ਅਨੇਕ, ਕਿਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਿਮਰ ਕੇ ਪਾਪੀ ਤਰੇ ਅਨੇਕ, ਕਿਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਿਮਰ ਕੇ ਪਾਪੀ ਤਰੇ ਅਨੇਕ। ਇੱਕ ਆਖ ਸੁਣਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰਿਆ, ਇੱਕ ਆਖ ਸੁਣਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰਿਆ, ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ, ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ, ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ, ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ। ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖੀ ਪਿਆਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖੀ ਪਿਆਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖੀ ਪਿਆਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖੀ ਪਿਆਰਿਆ। ਫੁੱਲ ਨ ਕਾਗਜ਼ ਵਧੀਆਂ ਵਾਲੇ, ਫੁੱਲ ਨ ਕਾਗਜ਼ ਵਧੀਆਂ ਵਾਲੇ, ਦਰ ਤੋਂ ਤਾਕੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰਿਆ, ਦਰ ਤੋਂ ਤਾਕੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰਿਆ, ਜੇ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਹੁੰਦੇ, ਜੇ
ਵਿੱਚ ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਹੁੰਦੇ, ਤੂੰ ਬਖਸ਼ੈਂਦਾ ਕਿਨੂੰ ਪਿਆਰਿਆ, ਤੂੰ ਬਖਸ਼ੈਂਦਾ ਕਿਨੂੰ ਪਿਆਰਿਆ, ਤਿਲ ਤਿਲ ਦਾ ਅਪਰਾਧੀ ਤੇਰਾ, ਤਿਲ ਤਿਲ ਦਾ ਅਪਰਾਧੀ ਤੇਰਾ, ਰਤੀ ਰਤੀ ਦਾ ਮੈਂ ਚੋਰ ਪਿਆਰਿਆ, ਰਤੀ ਰਤੀ ਦਾ ਮੈਂ ਚੋਰ ਪਿਆਰਿਆ, ਰਤੀ ਦਾ ਮੈਂ ਚੋਰ ਪਿਆਰਿਆ, ਰਤੀ ਰਤੀ ਦਾ ਮੈਂ ਚੋਰ ਪਿਆਰਿਆ, ਪਲ ਪਲ ਦਾ ਮੈਂ ਗੁਨਾਹੀ ਭਰਿਆ, ਪਲ ਪਲ ਦਾ ਮੈਂ ਗੁਨਾਹੀ ਭਰਿਆ, ਬਖਸ਼ੀ ਅਬ ਗੁਣ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰਿਆ, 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 ਕਿਸ ਕਾਮ ਕਾ ਥੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨ ਕੌਡੀ ਦੇ, ਕਿਸੇ ਕਾਮ ਕਾ ਥੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨ ਕੌਡੀ ਦੇ, ਕਿਸੇ ਕਾਮ ਕਾ ਥੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨ ਕੌਡੀ ਦੇ, ਕਿਸੇ ਕਾਮ ਕਾ ਥੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨ ਕੌਡੀ ਦੇ, ਕਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲਿਆ ਭਈ ਅਮੋਲਕ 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 ਦੇ, दूसर का बालिक होता भक्ति बिना कंगाल, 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 करपाल गुरु कृपा करी हर तन दे कियो निहाल, करपाल गुरु कृपा करी हर तन दे कियो निहाल, करपाल गुरु कृपा करी हर तन दे कियो निहाल, कृपाल गुरु कृपा करी हर तन दे कियो निहाल, गद गद बानी कनठ में आंसू टपके नैन, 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 वो तो बिरहन करपाल की तड़फत है दिन रैन, वो तो बिरहन करपाल की तड़फत है दिन रैन, वो तो बिरहन कृपाल की तड़फत है दिन रैन, वो तो बिरहन कृपाल की तड़फत है दिन रैन, हाय हाय करपाल कद मिले छाती फाटी जाए, हाय हाय करपाल कद मिले छाती फाटी जाए, हाय हाय कृपाल कद मिले छाती फाटी जाए, हाय हाय कृपाल कद मिले छाती फाटी जाए, ऐसा दिन कद होएगा
दर्शन करूं अघाए, ऐसा दिन कद होएगा दर्शन करूं अघाए। ऐसा दिन कब होएगा दर्शन करूं अघाए, ऐसा दिन कब होएगा दर्शन करूं अघाए। बिन दर्शन कल ना पड़े मनुआ तरत न तीर, बिन दर्शन कल ना पड़े मनुआ तरत न तीर। बिन दर्शन कल ना पड़े मनवा तरत न तीर, बिन दर्शन कल ना पड़े मनवा तरत न तीर। अजैब गुरु कृपाल बिना कौन बनावे तीर, अजैब गुरु कृपाल बिना कौन मटावे पीड़। अजैब गुरु कृपाल बिना कौन बंधावे तीर, अजैब गुरु कृपाल बिना कौन मटावे पीड़। तुद अगे अरदास हमारी, तुद अगे अरदास हमारी। तुझे आगे अरदास हमारी, तुझे आगे अरदास हमारी। जियो पिंड सब तेरा प्यारिया, जियो पिंड सब तेरा प्यारिया। जियो पिंड सब तेरा प्यारिया, जियो पिंड सब तेरा प्यारिया। कहे नानक सब तेरी वडियाई, कहे नानक सब तेरी वडियाई। कहे नानक सब तेरी वडियाई, कहे नानक सब तेरी वडियाई। कोई नाम न जाने मेरा प्यारिया, कोई नाम न जाने मेरा प्यारिया। कोई नाम न जाने मेरा प्यारिया, कोई नाम न जाने मेरा प्यारिया। हाँ भाई, सत्संग ਦਾ ਜੋ ਕਾਰਿਕ੍ਰਮ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਮਾਪਤ ਹੈ। As you all know that the program of the Satsang which the dear ones arranged for the city is now ending. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਕਾਰਿਕ੍ਰਮ ਬਣਾਇਆ, ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਪ੍ਰੇਮੀ ਮੈਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। I thank all the dear ones, those who helped and those who cooperated with each other, helped Michael and all the dear ones and arranged for all the things for the dear ones. ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਰੀਰ ਕਰਕੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਆਇਆ ਹਾਂ। As you all might know that physically this is my first visit to New York. ਮੈਨੂੰ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਮਿਲਿਆ। But I have received a lot of love from New York. ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਰਪਾਲ ਦੀ ਦਇਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਗਿਆ ਹੈ ਸਭ ਥਾਂ ਉਸ ਨੇ ਬੜੀ ਪ੍ਰੇਮੀ ਆਤਮਾ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀਆਂ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਪ੍ਰੇਮ ਮਿਲਿਆ। Anyway, it is all Master Kripal's grace. Wherever I have gone, I have met many dear souls, loving souls, because Master Kripal has created many dear souls everywhere, and wherever I have gone, I have received a lot of love from them. ਜਦ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਟੂਰ ਤੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਬੋਸਟਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਤਰਿਆ, ਰਸਲ ਪਰਕਿੰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇਖੀ ਸੀ। ਇਹ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਚੱਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਾਰ ਲੈ ਕੇ, ਉਸ ਰਸਤੇ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। Last time when I first came in this country, when we got off from the plane in Boston, when we came out, I saw the happiness on the face of Russell Perkins. He was so much excited and happy that he lost his way, even though he was driving on that way for a long time. ਲੇਕਿਨ ਕੱਲ੍ਹ ਜਦ ਮੈਂ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਿਕਲਸਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਆਇਆ, ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਮਿਸਟਰ ਨਿਕਲਸਨ ਦੀ ਵੀ ਹਾਲਤ ਉਸੀ ਦੇਖੀ, ਉਹਨਾਂ ਪਿਆਰ ਦੇਖਿਆ ਜੈਸਾ ਕਿ ਇੱਕ
ਗੁਰਸਿੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਵੈਸੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੂਬੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ। Yesterday when I came to the city and when we came to Mr. Nicholson's home, I saw the same happiness on his face, and he had all the things which a disciple of the Master should have for the other disciple of the Master for welcoming. ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਬਿਦਰ ਦੇ ਘਰੇ ਇੱਕ ਜੋਗੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਛੇੜਿਆ ਤਾਂ ਬਿਦਰ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਸ ਨੇ ਇਤਨਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਨਹਾਉਂਦੀ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਸੀਗਾ। There was one disciple whose name was Bidar, ਉਹ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਹਰ ਭੱਜੇ। and one yogi came and he sang a hymn of which was telling about the love of the Master near the home of Bidar. The wife of Bidar was so much excited by that hymn. At that time she was in the shower. She was not even aware that she is in the shower, and she was attracted by the hymn which was for the love of the Master, and she came out of the shower in that naked condition. ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਤਨਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਇਤਨਾ ਦਰਦ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਉਸ ਹਾਊਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਿਕਲਸਨ ਨੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਸਭ ਨੇ ਬੜਾ ਸਵਾਗਤ ਗਰਮਜੋਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਵਕਤ ਸਾਡਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਿਤਨਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਏਗਾ। We should have a lot of love and affection for our brothers, for the disciples of our Master, and we should always welcome them warmly. When we meet each other, when the disciples of Master meet each other with the love and affection and with the yearning for the Master, you can imagine that how much our Master becomes pleased when he sees such a love between his children. ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਸ਼ਾਦੀ ਸੀ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਨਾਇਤ ਗੁਰੂ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਘਰੇ ਚਰਨ ਡਾਲਣੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰਨਾ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਹਰ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਸਹੀ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਤਨਾ ਕੁ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ। ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਖੁਦ ਤਾਂ ਨਾ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਅਰਾਈਆਂ ਦਾ ਲੜਕਾ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਜੇ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਿੱਖ ਸਮਝਦਾ, ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਰੂਪ ਸਮਝਦਾ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਉਹਦਾ ਆਦਰ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਲੈਂਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਅਰਾਈਆਂ ਦਾ ਲੜਕਾ ਸਮਝਿਆ। ਜਦ ਉਸ ਅਰਾਈਆਂ ਦੇ ਲੜਕੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜੀ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੇਮ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਤਾਂ ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਅੱਛਾ ਐਸੇ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਤਾਂ ਹੱਥ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਪੀਣਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਹੁਣ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਰਸਾਈ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ। ਬੁੱਲਾ ਬੜਾ ਤੜਫਿਆ। ਅਖੀਰ ਭੁੱਲ ਬਖਸ਼ਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬੁੱਲਾ ਨੱਚਿਆ ਕਲੈਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ। ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਿਆਣ ਲਿਆ, ਸਿਆਣ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਬੁੱਲਾ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬੁੱਲਾ ਪਰ ਭੁੱਲਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਿੱਚ ਸਤਸੰਗੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਸਭ ਭੈਣ ਭਰਾ ਹੈ। Once Bulle Shah had some wedding ceremony in his family, so he invited his master Inayat Shah. He told him that, Master, you should please come and bless our home on this special occasion. Inayat Shah replied that, no, my dear son, I cannot come because I have some other things to attend. We know that whatever masters say, there is always some secret behind it. When they refuse for something, that means that there is some secret behind it. He said that, okay, I cannot come, but I can send one of my disciples in my place to attend that wedding, and he will come there. So Inayat Shah sent one boy who was belonging to Arai caste, Arai caste was low caste, and Bulle Shah was from Sayyid caste, and that is why they were not having so much respect for the Arai people. So when that boy came in the place of Inayat Shah to attend the wedding at Bulle Shah's home, if Bulle Shah had understood him the form of his master, if he had understood him as the brother, as his brother in the name of God, he would have welcomed him and he would have showed him so much love and affection as he would have done with his master. But because he didn't do that, that boy who was sent by Inayat Shah, he felt very bad because he didn't get any love there. He came back to Inayat Shah and told him that, Master, there was no love there, nobody welcomed me there, and like that. Inayat Shah said that if this is the case, it is a sin to drink the water which the Bulle Shah would bring, because the Bulle Shah didn't do a good thing and he should suffer for that. Bulle Shah used to go in his within in the meditation, and suddenly when his way was blocked because Master was displeased with him,
he felt a lot of pain. Those who meditate, they know if they displease the master, how much it affects. So when he saw that master was displeased, he came to his master and asked for forgiveness. And he wanted to please the master, but he couldn't please him. So in the end, after trying a lot of things, he joined some dancers and the musicians. And once he came with them, disguised as a woman, and he danced in front of Pulesha, Inacha, and then in that way he was pleased. So Inacha at once recognized him, and he said that, "Are you Bulla?" He said that, "Yes, master, I am Bulla, but I was forgotten." So when we don't respect the disciples of the master, when we don't have love for the master, love for the disciples of the master, it means that we are not pleasing our master. Whenever we meet any disciple of the master, we should welcome him, we should love him as we were loving the master, because within each of us our beloved master is residing. And those who don't respect and appreciate the coming of the disciples of the master, they are not pleasing the master. Because in the name of Lord, in the name of our master, we all are brothers and sisters, because we have one father and we are the children of the same father. ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੂੰ ਜਾਂ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮਿਲਦਾ ਦੇਖ ਕੇ ਚਾ ਚੜ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਉੱਤੇ ਨਿਉ ਸੀਸ ਨਮਾਉਂਦੇ ਹੈ। ਇਹੋ ਚਾਲ ਹੈ ਭਗਤਾਂ ਵਾਲੀ, ਇਹੋ ਹੀ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਹੈ, ਇਹੋ ਖੰਨਿਓ ਤਿੱਖੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹੋ ਵਾਲੋਂ ਨਿੱਕੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਨਿਉਣਾ ਭੁੱਲੇ ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਖਲੋਣਾ ਨਹੀਂ, ਕਹੇ ਅਵਤਾਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਿੱਖ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਨੇ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ। When the disciple of a perfect master meets the another disciple of the perfect master, both of them try to touch each other's feet, and they try to sacrifice each other on them. And they try to sacrifice themselves on each other. Those who don't appreciate and respect the disciples of their master in this way, they don't please the master. This is the path of the devotion, this is the path of the love, which is sharper than the edge of the razor, and it is much thinner than the blade of grass. And those who don't respect and appreciate the disciples of the master, master doesn't get pleased with them, and master will not accompany such a disciple. So that is why it is very important for us to have love and respect for the disciples of the master. ਸੋ ਮਿਸਟਰ ਨਿਕਲਸਨ ਨੇ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਸਿੱਖ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ, ਪਿਆਰ ਦਿਖਾਇਆ। ਮੈਂ ਉਸ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸਦਾ ਆਭਾਰੀ ਹਾਂ ਔਰ ਉਸ ਪਿਆਰ ਦੇ ਬਦਲੇ ਇਹ ਸਭ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। Being a disciple of the perfect master, Mr. Nicholson showed all his love and affection which one should have for the other disciple of the master, and he opened the doors of his home for me, and I am very grateful for all the devotion and service which he has offered to me in the name of master, and for that I will always remain grateful to his whole family. ਹੋਰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਜਾਂ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਿਆ, ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਅਸੀਂ ਸਭ ਦੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਆਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਕਰੋਗੇ, ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਸਫਲ ਬਣਾਓਗੇ। I thank all the dear ones, those who come here, those who came here in the meditation, and moreover those who attended last night's satsang and tonight's satsang. And I hope that from now onwards, as you were doing before, you will keep doing your meditations and you will keep coming in the satsang so that you may please your master more. All the Sevadars, please come up and distribute the prasad. It's hard to say anything right now, except for what I have to say, and it's been like 2 days of some really intense work by a lot of people and a lot of love which I've never experienced before. It's been one of the most moving experiences in my whole life, and it's all because of the Master. And not to leave anybody out, I want to thank everybody who's helped, and especially those who attended, because without them we are nothing. Master, 2 years ago, I said to him when I left his house, I'm very pleased to be
in his physical home, and that someday that he could come to my physical home. And I never thought it would ever come true. And to this day, I have to pinch myself to believe it. Okay, there's no program tomorrow morning. And in a few seconds, Russell will probably elaborate on that. But there'll be no program tomorrow morning. This is the farewell. Hopefully,